Good afternoon and welcome to Kunjani Podcast. My name is Luvuyo Ventfall. Ugqugqu buduka labahlathi waha uzithonga zithathu kwedini. Namhlanje kwakunjani siphethe legend. The Naughty Boy. Tata kaKhanyisa noKhanyisile. Former Michau Warriors player, former Bushbucks, former Kaizer Chiefs, former SuperSport United, former Thanda Zulu Royal and former Bafana Bafana player. Uyambili. Michau Warriors. Akukho statistics ndisibambile singako kodwa 40 goals kwi-Bushbucks and he played about 70 games for Kaizer Chiefs. 106 goals eyiskora kuBafana Bafana. Ladies and gentlemen, Patrick Mayo. Prophet, Sure buti. Welcome to Kunjani. Kunjani? Ndiyabulela ngokuba nami apha kunjani. Ndiyaphila buti akhona kunjani kuwe? No, siphilile nathi akhona. Prophet, siyavuya kakhulu manje ube kanti ulapha kuthi namhlanje kwakunjani. Kuthi uyi-icon yaseGqeberha. Ngoba most of the time sikubonela pha ema-TV nasemaphepheni, soccer laduma, sikubone ku kick off. Ngoku ke andiyazi ndi-excited apha ecangwa kwam, ndiyazi mama ndinayo nendawo engathi nesifuthu ndihleli ne-legend endidla ngoyibonela phaa, kodwa ke ndiyavuyela le nto into yokuba zininzi izinto and nee-questions endikade ndandinazo ndizihlelele nje phaa, not knowing uba ngenye imini kuyaze kuvela ithuba elinje sibe kanti siyancokola ngeli hlobo. Ndiyabawela uyazi ukuba kubani nobuza mhlawumbi uPatrick Mayo ngubani, ungathini? UPatrick Mayo ngumfana omncane owazalelwa apha efama ngasePeresini. Wafunda phayana ke wade wagqiba amabanga akhe aphantsi. Amabanga akhe aphezulu uzowafunda ePhakamisa, which is ngo-1988 uqala kwam ufunda high school. And ke ndandingadlali football esikolweni, ndandidlala i-rugby. Because ndafika phaa kudlala i-rugby, so nam ndajoyina i-rugby esikolweni. So into ye-football ndizoyidlala serious xa ndifika apha ngo-88. Okay, apha eBhayi. Apha eBhayi. Okay. Nakhona ngofoswa ngumalume wam uStakes into yoba mandiyeke le rugby. Ubra Stakes. Ndidlale isoccer. Of which isoccer ndandingenamdla wayo because ndandingayazi nam, ndizoyazi ngosuke ndimane ndibukela, ndimane ndisiya ejimini, fike nam ndijime. So uthetha ngento yokuba uyanyanzelwa ngobra Stakes uba mawudlale isoccer, but all of a sudden ngoku uye wakule ndawo kuyo ngoku. Uthando luqale nini ke ngoku lesoccer xa kanti usithi ngelaa xesha ubumane unyanzelwa? Ya, ezimani mane ndidlala wena uvuyo, ndiye ndifumane i-game time, ndaye ndidevelopa ukuba nalo olu thando lwe-football, yabona. And ke ngoba abantu abaninzi bebeyibona into yoba ndinayo i-potential mna, although mna ndandingaziboni uba ndinayo i-potential. So ke phofu ke anyway soze uzibone wena ngaphandle uba ubone ngabanye. So babebona and then bebesithi xa kuthiwa kuyadlalwa i-Young Chiefs, wonke umntu unalo mdla wobona le ntwana le incinci yakulo stage, yabo. That's how I've developed ke ngoku into yoba ndibe nomdla wayo soccer. Tell me, growing up, nowuphi namntu omncinci, especially udlala isoccer okanye udlala whatever sport, uba naye laa mntu okanye laa hero yakhe. In your case, ngubani mhlawumbi umntu onothi? Andifuna ukuxoka, it was uLucas Radebe. Oh. Okay. So no wonder nawe you end up udlala bemva. Ngoba mna ndikwazi udlala phambili. Okanye yenzeke njani le nto yoba Into kanje? edlala ngasemva banovo into yoba bendithi xa ndiskorile ndiqonda uba noba siskore igoli eyi-1, but ndifuna ubuya ndiyodifenda laa goli yam, itim iwine ngalaa goli. Because ke into esinesiphiwo sayo phaa kulo mama ke, are very good apha kwi-heading. Because kamandi nawe uyamazi uStakes. Ndiyamazi uBra Stakes. NoTim Nkosi, bonke oocousin bam. So sonke we were very good apha kwi-heading. Yabo, and ke siphinde sisebenzise both feet. Yabona, besinalo advantage leyo. Noba undlalisa kweyiphi iposition ndiyafita, noba undlalisa kweyiphi iposition ndiyafita. Yabo. Okay. Now tell me, i-professional career yakho iqale njani? Because I'm sure abantu abaninzi bawugqibele kwi-Young Chiefs apha eMotherwell and all of a sudden boom. Mandigqibele kwi-Young Chiefs. Yenzeke njani? Kwaye kwathengwa i-status from eDurban, Crystal Brains. Yazoba iMikha Warriors. Then into eyenzekayo, kwakho ii-trials eChevrolet Stadium. Mna ndabona ke ngoku kwi-Evening Post ukuthi I was supposed into ndibe kanti bendiphana ngezolo. Ngezolo. Ndathatha ibhegi yam, ndaya phaa. Xa ndisiva into yoba zise-on ii-trials, xa ndifika phaa, umntu oyi-in-charge oselectayo phaa ii-players nguAugusto Palacios. Augusto Palacios, yes, ndambona. Afika phaa, ndibuza uba ndidlala iposition. Ndamxelela, ndabe sendiyekile ke udlala as a left wing, ndidlala as a centre back. So wandidlalisa i-10 minutes, wandikhupha after 10 minutes. Ndaqonda uba inoba apha ndifeyilile ke ngoku. Waphinda wandidlalisa another 10 minutes kwenye igame, waphinda wandikhupha. After ii-trials wasibiza sonke ababumane isikhupha, bano isikhupha, wasibizela ecaleni, wathi, "Ah, le igroup lena ndicela ngoMvulo zibe kanti ise-UPE 4:30," because training iyastart at 4:30. Ndithi uba mna yathi wathi ebetha u-3, mna ndabe sendingqengqe phezu kwebhegi yam nayi-UPE, because andifuni laa nto uba ndibe late. Be late. Uqale ngenyawo elirongo, yabo. So ihamba nayo nediscipline loo nto leyo, because neento zabosisi ke mna ke bendingayihoyanga laa nto. Bendiphuma esikolweni, ndingxamele uya ejimini, ayikho enye into. Ndisuka endlini ndiye esikolweni, ubuya kwam esikolweni ndibuya ndiye ejimini, ubuya kwam ejimini ndenze homework yam. So ibiyingulife ebendomphila lowo ngolo hlobo. So iinto zabosisi bendingazoyanga. That is why ndakwazi noyenza loo nto leyo, because ingenxa yediscipline endandinayo, because i-football ngoku besendiqonda uba ngoku ilapha kum entliziyweni, yabo. Ndiyayibona into yoba ngoku ndingafikelela kule ndawo abanye abantu bafikelele kuyo, because kuthiwa if une-discipline phana, udedicated, uyabona, une-dedication, yonke laa nto leyana, zonke ezaa nto Ziza kubeka endaweni. Nosebenza nzima, because akho nto yogqitha hard work, because abantu abaninzi bayakuxelela. Nam xa ndimotiveyitha nabantwana ndiyabaxelela, ndithi akho nto ibhatala njengokusebenza nzima, because yiyo ebangela idibanisa abadi by three. Once ube nabadi by three, utogqiba usebenze nzima, nothing can stop you. Professional. Abadi by three ke ngubani? Ngudiscipline? Idiscipline, i-dedication ne-determination. Ndithi ngu-three Ds xa ndibabizayo. Oh, ngu-three Ds. Kaloku siyafunda apho, sifuneke xa kukho into efundisayo siyibeke apha phezu kwetafile ukwenzela uba abantu bafunde. Now xa ndijonge i-statistics sakho kwezi tim zonke uye wazidlalela, and ngoku umention ukuthi ubuyi-defender, but Bushbucks 40 goals, yenza kanjani? I-Bushbucks ndayijoyina as a defender from iMikha Warriors, because sadlala isizini eyi-1, sarelegate. That day ndandizolandwa i-Bushbucks, i-Bushbucks yambetha uJomo ne-Manning Rangers, kuba bona babesazi apho ndidlala khona, because uJomo was in town ngala mini. U-Afzal Khan we-Manning Rangers was in town. I-Bushbucks yona yavela yaya straight endlini, ngabo. Ndajoyina i-Bushbucks ke ngoku one-3-year deal. Ndafika phana as i-defender. Wilfred Mugay, he was our top striker. Silver Fox. He was our top striker. Wathengwa iteam from eChina, and yabe i-transfer window ivalile. Kwafuneka into yoba silindele uJanuwari ukuze sireplace uWilfred wesinye striker. Striker. UTrot Moloto nguye wayengucoach ngelaa xesha. So wasithatha, wasibeka apho, wathi, "Madoda, kanti ke ndihlaleni apha, ndifuna ujonga uba ngubani oaggressive apha kuni endinomthatha ndimsepha phambili." Phambili. Wathi nguPatrick uye pha phambili, and ke besibukelwa ke ngoku ejimini ke ngoku yamasupporters eBushbucks. So since that day zange ndiphinde ndibuyele ngasemva, because ndafika pha phambili, ndascore ii-goals. Ascore goals because I could see. Abesithi nama-supporters noma angaphinda abuyele, so ndaba kanti ndisistriker ngolo hlobo. Yes, because Yayeka kwa ureplace ke ngoku Wilfred i-Bushbucks for uthenga esinye istriker. Yandim ke ngoku i-top striker. Top striker yakho, ndiyabona ba 40 goals. It means usebenzile straight ba. So tell me, ikhona into endayivayo ngesi story sokokuba umuvele phambili, kwashiyeka ispace esikhoyo apha emva. Tell us about that. Yabona, bendithi xa ndirecruita iplayer phaya kwi-Bushbucks, utata Pasiya, may his soul rest in peace, Oh man. Bendithi xa ndirecommend iplayer kuye, bengathi nothi hayi, mayizotrayela. Xa ndithi kuye uVuyo ndiyamazi, ndidlalile naye, athi makaze neento zakhe, makaze neento. So ndarecommenda ke ngoFrank uSikumani phaa, kuba naye wayeshiyekile. Wahlaba uFrank naye, wafika wasayina kwi-Bushbucks. Naye wafika waexcela naye kwi-Bushbucks, wa-enda kwi-Sundowns, wayodlala eDenmark. Yes, I remember. Okay, so now you udlalela iMbabala and then you moved to Super Sporting United. Super Sport. Yeah. Khumbula you were partnering no Abraham pha. So uRaseleman. URaslemane. Yes. And you scored lots of goals napha. But now pha ke ngoku ubuse striker ke ngunyana. Sentsho andikhumbuli ka Super Sport udlala emva. Ah, ah. Yeah. Nabo bandithenga as a striker, because into eyenzekayo that year, it was 2000. I-first price yeleague yayiyi-1.2 million. So uSturu wathi xa ndifunwa yiChiefs, wathi akazona overprice, but wathi kwiChiefs ufuna 1.2 million. So kweli xesha uthengwe yiSuperSport, buza ka-Kaizer Chiefs? Kwakusuppose uba ndiye kwiChiefs. Qha ke kuba babe ne-rivalry ababenayo iChiefs ne-Bushbucks, nange-clash of ii-colors la black and gold. So yathi iBushbucks ndi-1.2. Yathi iChiefs no. Yafika iSuperSport, yathi nantsi 900, bayithatha. As a result, i-contract yam mna neSuperSport, ndaflya from PE to Durban, ndayoyisayinela e-airport eDurban. Tyhini. Ndaphinde ndabuya. But ke laa ndawo ubhalele kuyo, wayendaba ufika kuyo, wafika wangena eNaturena ekugqibeleni. Yeah, now tell us about i-experience yakho yakhona, because I know kudla ngothiwa ungadlalela zonke ezinye iitim, but once ufika kwi-Kaizer Chiefs, Orlando Pirates and Mamelodi Sundowns, akufani. Akho easy. Share with us your experience. Akho easy, Vuyo, especially xa ungumXhosa. Ayikho easy tu loo nto leyo, because amajita aseJoburg ananani uba ifootball yaseJozi. Wena kunawufika ungowase-Eastern Cape, uphinde ube skillful odlula wona. Ungabona, so nofika kwam kwiChiefs, bendingapasela and ndifika ngexesha ke ngoku ucoach seyinguTed Dumitru. Okay, ndiyakhumbula. Bendingapasela, ndenza irun, ndingapasela. Ndiyayibona le nto, ndiyijongile, nguThabo, kuJabulani Mendu, uArthur Zwane, uBrian Baloyi, bandenza irun, andipasela. Ngenye imini sidlala 11 v 11, bandidlalela bangibhoksini endaweni mandi-10, ndiscore, ndalithatha, ndalifaka apha ekhwapheni. Yaphosisa. Ndathi banicima fani uba mna ndim ozawusafarisha apha. I'm not the one who's gonna suffer, sizawusafarisha zonke because ndithengwe zistrike apha, then nina zimidfielders xa ndinganiki iservice le ndiyinidayo, sizawusafarisha sonke. But if niyanika, siyaskora, month end wonke umntu uncumile ebhankini because sinee-bonuses, uyabo. Since that day baqala bandipasela, and uTed wandibona nje i-facial expression yam. Yes, kaloku akasivi. Andithetha isiXhosa. Wathi uTabo Mokile ikwatile iXhosa bafowethu. Wathi uTed zange abuze noba Patrick bekuqhubeka ntoni. Wathula wechwaka, wabesithi kum uyayithanda le role ndiyidlalayo, and yayinzima laa role because udlala as a lone striker, akho wingers. Balidlala ewingini, funeke wenze irun, balidlala kule iwing, funeke wenze irun. So if andilenzanga irun, ezi zingoThabo Moki zithi phaa ebhentshini koDr Khumalo isikhuse, yambona lo mntu wenu, yambona lo mntu wenu unikwe ipasi kule ndawo, kunazi ucontrol ipasi ngale ndawo. Awukwazi kaloku, funeka ibe kwa. Funeka ibe kwapha ibhola ukuze ikucontrol. So sentsho uba uyasapotajwa phana, but ke if awukho strong apha, yeka, you won't survive, because kancedwa nabo ubukho bukaPatco mna phaa, because ndafike phaa i-PR room. So nguye umntu, nguye umntu wayemane eyibona naye le nto, imane ndisapota abantu, bizile ecaleni, bhuti, ikulaa nto mos yalaa show yabo, ebhuti, ebhuti. So mane sithi kumbhuti, ungapheli moya, umqeqeshi uyayithanda le ndlela udlala ngayo, but wena be strong, uyabo. Iba strong each and every game, every day training ini, sebenza hard, abe azokwazi ukukhupha bona. Umuntu oxolileyo ngulo uphethe iteam, wenza i-team selection. So ndaba kanti ndancedakala nalo ngolo hlobo ke ngoku. Wow, so imessage endiyivayo apha kuwo ukuthi iskill sodwa, talent yodwa is not enough without the three Ds and also ube nenhliziyo ukwenzela uba ukwazi uyiphuhlisa italente yakho. Ndikuvile mna. Because uthi Professor. Naxa wenza imistake uyabhuyishwa zii-supporters ze-Chiefs. But if awukho strong apha, you'll be out of the game. But mna bendivele ndibajonge, ndihambisa amehlo FNB, andifuni ube ndibhekabheka nje, ndihambisa amehlo, ndixelele uba ndizabaprova wrong aba bantwana. Nyhani ndifumane igoli, ndiscore, kwa very same people obisithi yhu, baphinde bathi ye, uyayibona nto, so abonyani kwaba bantwana. So yabo. No, akukho lula udlalela Akukho team. lula, akukho lula nix. So uhamba esitratweni, if iChiefs iluzile 2 or 3 games in a row, so ucima fana uzawuhamba emolini, uyoboosta emolini senjeje, because abantu babhatala iimali zabo, so basuka kwiindawo ngeendawo bazobukela iChiefs xa idlala nePirates, bazobukela iChiefs xa idlala neSundowns, uyabo. So bayakuthuka, bakuthuka nakakubi, but funeka uvale umlomo, ungene emotweni, ustate imoto uhambe, because bendike ndixabane nalo wam, hayi wena ufuna undikhapha xa siye emolini, ndithi akuunderstand wena, athi ndenze ndiunderstand, ndamxelela ndathi masambe, noba icaps ungayitsala uyibeke apha, ukhona umntu oyi-one oza kubona athi kimangayoli. Kimangayoli. Hey, from there hayi. Is-two kwabanye ba-excited kukubona, abanye ke basene-anger into yoba usityisile, khange uscore okanye uphose i-chance phambi kwepali, yabo. Zinto ophila nazo. Uphila nazo, yeah. Ebomini, as long as usadlala kwi-Chiefs, uphila nezaa nto iza every day. But you need to be strong up nalapha. Now tell me, I believe ukuthi uke wajikela China. Kodwa uthe nje shu, waphinde wabuya shu. Kange buya uhleli. What happened there? Indaba yaseChina, eChina i-amount esasivumelene ngayo before ndihambe ndiye eChina, xa ndifika phana, le out lena kuthiwa nguLouis Leo, ayi-sort of bu link between mna ne-Bushbucks nale team ndiya kuyo. Yafika phaya ethetha kwezinye ii-figures, ndathi kuye, "No, ayizizo ezi figures mna bekuthethwa Ezi ngazo kum." kuthethwa ngazo kuwo. And ngoku it's pointless into yoba ndizihlale apha for le mali, ndingayifumana nase-South Africa le mali, uyabona, le wena uthi uzandinika yona apha. Yaba lapho into yongavisisani khona. Abe ke nokutya kwakhona ke, ndathi ndifika first day, ndifika phana, ndihlika eflightini, ndihambe emoyeni for 18 hours. Ndafika iteki ayisangeni enyaweni, zidumbile iinyawo. Ndafika ngabo-4 in the afternoon, iimoto zaphuma umphunga kwi-exhaust, kusekuyinta. Hayibo. Ndenziswa i-8 laps in 12 minutes. Yho. Imagine, khange ndireste. Urest uthi inyawo Suke straight e-airport, kubanjwe Tyhini, ibhodi. thiza. Patrick Mayo, ndaya kulaa mntu, kanti kulo mntu uzondilanda, ndicima abantu bam, ndisiwe ehotele kule ndawo ndizawulala kuyo, kanti ndisasiwa kwi-fitness test. Tyhini. 8 laps in 12 minutes. Yena umane ebaleka across ibala, andixelele kusheka ii-laps ezingaphina, kusheka imizuzu engaphi, aphinda aqumle apha, wenje nje apha phezu kwesenta. Mna funeka ndenze ezaa laps ziyi-8 in 12 minutes, but ndazenza because kwakubandi, yabo. So The umzimba. following morning ndavuka ndokwenza ii-doggies of 5 meters in between abayi-6. So funeke kukho ii-cameras ezibekwe apha, so funeke ndenze yonke laa nto in 34 seconds. Yho. Ndijika kule yokuqala, ndiphinde ndijike kule sibini, Yesibini ndijike kule yabona la. Ndi-sprint, ndenzothi ezaa cameras zibamba ixesha. Ndayenza on the dot yokuqala 32, ndayenza 34 yesibini, ndaphinde ndayenza 34. Uyabona manje endawo ezi ezinoboya, ikhephu lalala kum njengoba ndithi ndiyawomisha nje. Imoto yayinonyathela phezu kwenyawo lakho ungava nix. Bekuya kwakubana ngayitshayina, uvuka yonke into ifana nezi skipa, iimoto ziyicovered sisnow, imithi, yonke nje into. So senje uba i-experience yam, ndaya ngexesha elirongo kweChina. Fike ke nasetafileni, ndafika isteyiki simnyama, ingathi sigalelwe ipolishi, kwathiwa nasi isteyiki. Hayi, ithi le kum ke uLouis, ndandiye ngayo phana, "Mr Mayo, you're a professional player, you have to eat. Here's a steak." Eyi, ndandizijonge ezi steak. Sinyama. Yhu, ingathi sigalelwe ipolishi ngaphezulu, asibonakali noba sisantoni. Ndasityhala siyona, sithi ndandogqiba, ndahlala suke etafileni. Uyatya etafileni, athi umntu apha etafileni. Hayibo. Ndaqonda uba apha soze ndilunge tuwa. Yho. Hayi, ndaqonda uba sondilunge. Ndandisitya ibhanana for 7 days. Laa 7 days ndandibhaye eChina, ndandisitya ibhanana. Ndithatha ibhantshi engaka yamabhanana, ndithathe nekheni engaka yedrinki. Idrinki yakhona ingathi yifanta, but ibhalwe isiChina ke, ijian libao. Ijian Libao. Ukusuka apha kule hafu uyezantsi i-green, usuka apha i-orange ikheni yakhona. So senje uba ndaqonda uba apha ndizokwazi ukuhlala mna apha. Yiyo into endibuyisayo ke into yoba ndingalasti eChina. Ngezaa figures okokuqala, neculture yakhona, yabona, xa kutyiwe etafileni kwenziwe ezaa zinto ezi. Ngoba mna ndavasa izandla mna, ukubona amanzi akaspe, nanga amanzi kum, ndavasa izandla kwecwaka etafileni, kanti isuphu leyo inegqabi. Xa ukubona uba xa sowuyenzile into, sowuyenzile, akuzobabonisa into yoba Hayi, man. embarrassed nawe. Kanti yisuphu le. Kanti isuphu le. Ndaqonda uba andizoyiyeka le nto, sendiyivasile. Sowuzivasile izandla. Sendizivasile. Ooh. Ndathatha ilanga. Hey, experience yakhe yaseChina. Yo. Yo, yo. Ah, but ke yeah, xa into, when it's not meant for you, it's not meant for you. Injalo. Yeah, so Injalo. Mhlawumbi iyawuvela i-opportunity nakoonyana bakho. Le nto ndiyinqwenelayo. Yeah. Talking about oonyana bakho, you happen to be one of abantu abanethamsanqa lokokuba njengoba nabo bebedlala ibhola nje, noonyana babo babe kanti nabo badlala ibhola. UDr Khumalo, Jomo Sono, Abedi Pele, Kaizer Motaung, uPatrick Mayo. Nomtawali, Mtawali. Mtawali. They happen to have onya. Robla. Yes, Oles Robla, unanzika uBradley. uBradley. Yeah. So wena you are so fortunate uba abantwana bakho babe kanti nabo i-future yabo seyibonakala uba ibheka pha in terms of football. Ndiyabona uba uKhanyisa already is doing well kwi-Cape Town City. Recently ndibone score an amazing free kick. Yeah, so what is the advice obanika bona nobakhuthazayo njengomntu wena oseyihambile le ndlela? Okokuqala, Vuyo, ndikuxelele, zange ndibaforce noba badlala ibhola bona. Bendimane ndihamba nabo qha ndisiya ejimini. Besithi basenze i-shooting phaa eNaturena, bame ngapha emva kwepali, ezaa bhola ezi baphinde bazibuyisele ebaleni. Bengekho laa nto bafuneka ukukhabile ibhola iqabele phezu kwepali, because ucoach bedla ngokuthi bukhabe ibhola over the crossbar, funeka uyoyilanda wena. Bona bendisithi mabame ngapha bazibuyise. So bayadevelopa ke naloo nto leyo, into yoba i-football bendibaphathele nobaphathele ibhola badlale ngazo. Because nasesikolweni umama abo besithi xa ebabukela ufumanisa into yoba badlala ngoo-size 3, thina sikhaba u-size 5 phana, of which u-size 5 une-weight kuno-size 3. Xa ebukele nomnye umzali phana, mhlawumbi ehleli ecanga loo mama lo, ufumanisa into yoba ezi zam zikhaba ngamandla ibhola iyowa kude. Athi umntu, abantwana aba ingathi ayibasindi nje le bhola. Umama baqonda uba andizotsho bangabam, ndizawuthula ndicwaka. So nalaa nto yoba umntana akho xa edlala eso sport esikolweni ibalulekile laa nto leyana, into yoba uthathe 2 hours of your time uyosupporta umntana akho. Usupport. Because thina into esingayenziyo thina singabantu abamnyama, uthi umntana wesithi, "Tata, ndiyadlala mna ngo-3," wena unala, Okay, ugqibile," akuyi uyombukela. Aba bameni bendizimela mna ngoku bendihlala kwiMotherwell, ndibazimele, ndibadropha nje pe-9, bazawudlala e-9, ndingatsho ukwenza buzabuya, ndihambe ndiye endlini. Vale ngelaa xesha xa ndiqonda into yoba ngoku bazawungena ebaleni, ndithi gqi, ndipake imoto phaa, ndihlale ndibukele. And bebengadlaleli iklabhu eyi-one. Omnye bedlalela iValencia lo mncinci, lo mdala. Khanyisile. UKanyisa bedlalela iCrystal yase-Newton. Hey, so interesting. Nangemini babedlala iderby, kodwa iMayo derby xa ibizwa beMotherwell, was iValencia idlala against iCrystal. Andaye ndiyobukela qha ukubona uba ndiqonda uba ngaske badlale i-draw, kungabikho mntu uzawuwina iteam, because azawufika endlini bagezelane, mhlawumbi laa nto leyo bangaphela mhlawumbi bexabana, yebo. Nyhani badlala i-draw, nabe ndiqonda uba mna ke ndiright ke, mna ke le nto bendiyinqwenela into badlala i-draw, kungabikho mntu uthi, "Hayi, uyibonile iteam yakho," yathi bagezelane. So iqale apho ke ngoku laa nto yoba ndimane ndibakhuthaza, ndimane ndibakhuthaza. Okay, now kukweli xesha esabona emaphepheni, sabona nakwi-kick off istory besenzeke ngeli xesha ubukuChippa United about ezi ntwana zakho. Maybe it's a perfect opportunity nokucacisa kwabanye ukuthi what really happened. Hayi, simple. Into eyenzekayo phana, iChippa zange inike offer, SuperSport yanike i-offer. So iSuperSport yanika ntoni? I-scholarship, yanike accommodation, inika i-transportation, medical aid, inika ne-allowance, yabo. Bandibiza ke ngobuva uba izintwana ingathi izayo kuSuperSport, ndayotsho phaa, ndim noPeter ocontrolisi emeetingini, noLukhanyo noWanda. Bayandazi uba ndingumntu otyayo ngeglasi. Bandithatha bandise eSummersdale kwindawo eyiphaa phayana, kwathiwa, "Ah, you can order whatever you want to order." Ndathi, "Ndandicela iCoke, fake i-ice." "Are you sure?" Ndathi, "Ewe, cela iCoke." Ndabe ndimke endlini ndisithi, "Yabona ke madoda, kule meeting le ndiya kuyo ngoku, anything can happen, ndingabuya sendithethe enye into phaa, ningothuki." Bathi, "Hayi, sure." Hayi nyhani, ndabuza ithini offer, kwakuza i-offer yeSuperSport, ndabaxelela, accommodation, transport, scholar, medical allowance. Athi Peter, "Accommodation sahlala masasahlala phaa kuwe, sabakhangelela accommodation." Ndathi, "Ayisiyo offer kaloku leyo. Transport sawongeza i-2000 phaa esalarini yakho for uba transport." Ndathi, "Ha." Senze uba imeeting yethu zange iphume kakuhle, yaphela phakathi. Phakama uPeter wahamba, wathi, "Hayi, lo mntu uyayazi le nto ayenzayo, so asinakwazi umforce because ugqibile." Ndabe ndigqibile ke nyhani, ndibaxelele kuSuperSport into yoba by January, 1st of January, iyaqala icontract yabo, funeke beseJoburg. So ngeli So the following day ke ngoku ndizawuya ejimini, abantwana bakhwele baye esikolweni, bafunde St Thomas. Ndingaqhawulanga nje, ngeli xesha wena uyi-assistant coach okanye? Ngi-assistant coach. Phaa kwi-MDC? MDC. Okay, ezi ntwana nazidlala phaa? Zidlala phana. So the following day zakhwela umntwana zaye esikolweni, kwangena i-SMS efowunini kum ethi mandingayi ejimini because ndiconfuse abantwana. Hayi bo. Kanti ngoku bendihayarishwa, ndibizelwe phi? Eziofisini estadium. Yafa. And apho ndayibona khona le nto uba inabo ungabikho right. Ndathi xa ndithi mna ndifuna i-contract, because zonke ezi assistant coaches nezi coaches zicoachwa ke-MDC zinee-contracts kwezi club ezi zi-15. Yashufflisha indaba yam. No, khabe ndiqhuba nomzuzu, ii-contracts zakho beziyidraft. Ndaqonda uba apha khona ukushaya amanzi, yabona. But because of bebona ingathi mna ndiclever, bandisusa because akho nto ibhalwe in black and white mna bandisayine i-contract neChippa. So andikwazi uthatha the legal route. That is why bakwazi undigxotha nge-SMS, yabo. So ndabe ndiqonda uba bendingubani mina mos, because i-coaches iyakwazi uthatha i-team from lower division iyise ka-PSL, kuthiwe hayi, enkosi Patrick, sifuna uVuyo, sifuna uVuyo, Vuyo kazothi kazozicoacha apha. So yinto endandiyilindele anyway leya. But ke mna ke ndingulaa mntu mos, mna ndixabana nawe ngoku, after 10 minutes if uze kuloo nto ifuna wena ondileke, because uChippa ngenye imini usezawunida uncedo lam okanye abe nengxaki enida into yoba ibe ndim unomkhulula phaa. Ndizamkhulula mna because andinangqala naye. Andinangqala. So ii-coaches iyenzeka kuzo zanto yeze, because uDan Malisela nditsho uzeka yi-three or four times, agxothwe, aphinde abuye, agxothwe, aphinde Kukhona abuye. nomnye ucoach before Agxothwe, yena. Uyazibona nto. Lo. So yiyo laa nto ngenye ixesha xa usimka endaweni funeke umke kakuhle, Kakuhle. ukwenzela noba izinto zakho xa zingahambi kakuhle kule ndawo uya kuyo, True. umnyango usavulekile lapha, uyakwazi ubuyela. Still uyafika phana wemkelekile. So uyabona. Alright, xa sihleli ne-legend ke asikwazi nje ungabi nazo ezi questions ndizawuzibuza. Zimbini qha and then ndikukhulule. The best moment kwi-career yakho? The best moment ingathi kuwina i-Absa Cup, because naba i-player of the tournament, ndawina nemoto, including 40,000. That was the best moment. Udlalele i-Kaizer Chiefs ngela Kaizer Chiefs, xesha. And kwi-semi-final we beat i-Sundowns on penalties. I-final we beat i-Pirates kwi-penalties, and ndandidlala ndinobhontso necrack, ndandidlala nge-injection kwi-semi-final nakwi-final. Yeah. So that was the highlight for you. Xa sihleli ne-legend asikwazi ungayi kwi-best 11. If sinokubuza nje your best 11, ungathini mhlawumbi uqala phaa epalini? Ndingathi nguRowen Fernandez. Rowen Fernandez, mbona. Right back nguCyril Nzama. Ah, Sikhokho. Left back nguDavid Nyathi. Going up. Then center backs ibe ndim noLucas. Okay, Lucas Radebe nawo. Okay. Obvious kaloku. Defensive midfield ndingathi nguJohn Moeti. Right wing ndithi nguJabu Pule. Left wing apha icango uJohn Moeti, ibe nguShoes Moshoeu. Ibe nguLinda Buthelezi. Mercedes Benz. I-left wing yam ndingathi ngu I know it's a tough one, but Yeah, it's a tough one. Yeah, there are lots of good players to select from, but siyafuna nje But I'm still iphelele le I'm still team. thinking ukuthi ngubani i-left wing yam. Okay, let's move to right. Right, bendisenthe nguJabu Pule. Okay, and then sibheke phambili. Okay, left wing nguScara Ngobese. Okay, yes. And then up front Collins Mbesuma noBenny McCarthy. Oh, hey, when he's in the 18 area. Bra Pat, siyabulela kakhulu man. Yeah, I really enjoyed chatting with you. Sibuyele emva, sincokola ngezinto, ngendlela wawuyihamba kwi-football. Unazo nezinto ezikhuthazayo for those players nazo ezisezidlalayo ngeli xesha nezinye ezikhulayo. I'm sure zikhona izinto abathe bazichola apha. Siyabulela kakhulu. Bekunguthi xa ngakunceda. By the way, what are you busy with now? Kwangoku ndisathathe ibreak in terms of i-football, coaching role. Sisebreak. Okay, no, Sekhona into endisazilungisayo. Okay, no. Otherwise once ube involved kwi-football, akukho easy uphinde uphume. Phinde uphume. Fana nee-drugs, once you are in kwi-football. But kwangoku ndisahleli nje. Okay, kwi-social media ungumntu ofumanekayo ko-Facebook and all that, okanye hayi ke, old school wena? Hayi, ndiyafumaneka. But not. Yeah, so umntu akhangele bani phaa? Patrick Mayo. Oh, ukhangela uPatrick Mayo. Oh, okay. Hayi ke, Prophet, siyabulela kakhulu man, sibulela kakhulu ngongazenzisi. Enkosi man kakhulu. We wish you everything of the best for wena nonyana bakho. I know unyana wakho lo wesibini ukhanyisile naye is pushing. Yeah, simwishela everything of the best naye. Sifuna makathi Uzambona. La mayo dabi mayokwenzeka phaa Uzambona soon. ku-PSL. Uzambona soon. Nkosi As kakhulu. a result, ndifuna badlale bayi-two kwi-national team kwelaa hlobo labanyana bakaphela. Ndiyayinqwenela ke loo nto. Izawufezeka loo nto, izawufezeka. Ndiyayinqwenela loo nto leyo. Yeah, no, siyabulela kakhulu mani, Braphet, enkosi. Bulela. Mphulaphuli, nxa ungalibali ke ukusilandela njalo kwi-social media platforms zonke, Facebook, Twitter. Hayi, asikho ku-Twitter, asikho ku-Black Twitter, asikho ku-Black Twitter, kwi-Insta, ku-Facebook naku-YouTube. Siyabulela kakhulu, babhayini baphulaphula. Listening to Kunjani Podcast. Ibambisene kunye ne Kingfisher FM. The airing of the podcast is on Thursdays, 6 till 7, 107.5 FM.